Shalom, mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan, warga GBKP. Bas wari enda kita erlajar kerna Kata Dibata si jadi oratenta i bas PJJ minggu enda. Si ertemaken Tuhan Dibata erdahin alu ratur, Kejadin 2 ayat 4b seh ayat 9, alu tema kecilna garis-garis besar pelayanan GBKP. Kekelengen ni Tuhan, adi kita berangkat erperang, tentu kita akan menyusun sebuah strategi, berlatih secara fisik, berlatih secara mental, tujunna e me gelah kita menang i bas peperangen e. Ertina, ketika kita menetapkan sebuah tujuan, tentu kita netapken langkah-langkah, ntah pe sistematisna segelah tujunta e tercapai. Bage ka pe, adi si nehen ku bas kitab Kejadin enda, i je icidahken maka Dibatanta erdahin begitu sistematis, tuhu-tuhu teratur kerinana bekas pendahin Tuhanta. Adi siidah kuga doni enda lume denga, e maka itepa Dibata langit ras doni, terang ras gelap, langit, lau, laut, daraten, kerina batang-batang, kerina benda-benda penerang, enda itepa Dibata alu teratur. E maka itepana ka pe rubia-rubia, perik-perik, rikut pe hewan-hewan si i darat, janah si terakhir e me manusia. Si kin tujun Dibata segelah manusia e pagi si melestariken, si ngerawat, si mengembangken kerina tinepa si enggo leben itepa Dibata. I je banci siidah kekelengen ni Tuhan, tujun Dibata e jelas, maka manusia si itepa Dibata i bas wari si perpudi banci nerusken kai si enggo itepa Dibata. Banci sibayangken, adi manusia min ndai itepa Dibata i bas wari si pemena, lenga lit kai pe si man pesikapen. Tentu enda banci menyebabken sebuah kekacauan. E maka kekelengen ni Tuhan ngerana kerna kiniraturen, tentu enda pe sada hal si penting i bas kegeluhenta selaku anak-anak Tuhan. Lit pepatah ngatakenca, "Hidup jangan asal hidup, sebab harimau di hutan juga hidup." Artinya, hidup kita selaku anak-anak Tuhan la banci ate-ateta, la banci nggeluh berantaken, la banci nggeluh la ratur, tapi kegeluhenta harus hidup dalam sebuah keteraturan. Ada aturan, ada norma yang harus kita lakukan sebagai anak-anak Tuhan. Banci siidah kiniraturen e pe ipakeken kita, i bas kita makeken ntah pe memanajemen waktuta si ibere Tuhan man banta. Adi lit wari ntah pe kesempaten si ibere Tuhan, tentu kita harus beluh ngaturken jam piga waktuta medak, jam piga waktuta erdakan bagi si Moria, jam piga waktuta ndahiken dahin rumah, ntah lit ka dahin si deban, kerja-kerja, ngaturken anak, waktu-waktuta i bas ibadah. Adi jam 3 ninta PA, tentu sope lenga jam 3 e enggo min kita ringan i bas ingan PA si itentuken. E kap tandana maka kita e me sekalak jelma si beluh ngaturken waktuta. La kita terkocar-kacir, sebab sudah ada perencanaan yang kita lakukan saat kita bangun pagi, apa hal yang harus kita lakukan. E maka, ngerana kerna kiniraturen, enda pe perlu ka si cidahken, si gunaken i bas kita ngaturken perduiten, contohna. Adi lit serpitan lebih, kujangi penggunaanna. Si tukur misalna mobilta, tapi perlu ka nge iukurken. Banci jadi nukur mobil e lit sen, tapi nukur minakna, galar pajakna, perawatenna, uga nge pagi kedungenna. Nukur handphone. Banci tertukur kita handphone, tapi beluh kah kita pagi ngisi pulsana, jaga baterena, ras si debanna. Ertina, ate kami ngatakenca, maka kita butuh yang namanya hikmat, kebijaksanaan guna ngaturken kai si lit i bas kita. Tentu, seorang pimpinan akan suka dan juga senang ketika ada pekerja di perusahaannya yang hidup secara teratur. Tentu dia akan menjadi karyawan yang disenangi, dipercaya, karena dari keteraturan hidupnya dalam pekerjaannya, hasil pekerjaannya maksimal. Orang yang pintar, orang yang IQ-nya tinggi bisa jatuh ketika hidupnya tidak teratur. Tapi keteraturan, ketekunan dalam hidup bisa menghasilkan sebuah kesuksesan dan keberhasilan. Tentu Tuhan kita pe meriah, malem kel atena natap-natapsa ketika anak-anakna nggeluh i bas kiniraturen. Sebab e kin si enggo irencanaken Tuhan, si enggo icidahken Tuhan jadi usihen man banta. Bage pe kekelengen ni Tuhan, i tengah-tengah gerejanta, i bas pelayanan gerejanta, tentu harus ada keteraturan perjalanan pelayanan kita yang bisa kita lakukan dalam keteraturan, kedisiplinan dalam penyusunan program-program kita secara jelas. Pelaksanaan program la banci rempet-rempet, la banci sanga ukur meriah ngenca, tetapi semuanya dilakukan dalam program yang jelas sesuai dengan tema tahun kita, tahun 2022. Tentu enda pe mari sinehen, maka GBKP mempunyai visi misi yang jelas. Semua program kita juga merujuk pada visi dan misi itu. Program-program pelayanan kita juga harus teratur, harus sistematis, sehingga tujuan Tuhan sampai kepada kita, warga GBKP. Tidak secara kebetulan tema ini sampai kepada kita. Kreatif merawat lingkungan. Ketika ini adalah tujuan kita, maka harus ada langkah-langkah sistematis yang kita tempuh untuk mencapai sebuah tujuan kita bersama ini, sehingga nama Tuhan yang dipermuliakan dari pelayanan GBKP. Demikian, enda me firman Tuhan si banci seh man banta. Hiduplah secara teratur, hidup jangan asal hidup, tapi hidup kita harus memiliki aturan sehingga orang lain senang dekat dengan kita, hidup kita juga lebih tenang, hasil daripada hidup kita lebih maksimal, terlebih nama Tuhan terpuji dan termulia. Amin.